Ag subsubli ti kang runaan at damag. Iti may katlong aldaw ti Cordillera Administrative Region Athletic Association Meet 2026 leading ti Baguio City ang nakagunod iti nasurok sa gasot a medalya. Kanayunan a detalye ipaay ni PTV intern Jasmine Brillantes. Nagpalin an ornos, organisado, ti Panagrugi ti Cordillera Administrative Region Athletic Association Meet 2026. Sigon ti Department of Education Cordillera, insaganaan da nga usto ta aktibidad, tapno agbalin a komportable dagiti nagkipasat nga atleta. Malaksid ka dagiti pasilidad, impasigurado ti opisina, nga adda iti umdas a panagsanay dagiti atleta sakbay da a makisalisal. Sa regional office naman, ang prepare natin ay yung mga technical officials na we conducted training for them. Aside from the training, just before the start of the CARAA, nag-conduct tayo ng refresher course. Iti Panagrugi iti CARAA Meet, impakita dagiti atleta iti kababalin, disiplina, ken gagarda, ang makagunod iti medalya, iti na duma-duma atayak, iti ay-ayam a nakisalyanda. Leading nga nakagunod iti kaadwan a medalya ti Baguio City, ababaan iti sagasot sa 15 a medalya. Sumarunoy iti Benguet a nakagunod iti 55 a medalya, ken apayaw a nakagunod iti 40 ket 3. Sigon iti maysa a coach manipod Baguio City, daytoy ti resulta tinasapa a panagsagana ken agtultuloy a training dagiti atleta. Siyempre po, we are very happy yung pagod ng mga coaches, mga pagod ng mga players ay yung good results siya actually sa amin. Though, lalo na especially with athletics na wala kami athletic bowl right now. Though without that, existing yung mga gold medals natin and trying na pumapasok pa rin. Namnamaanda nga adda paya pumigsa ti kompetisyon, kan mabalin ang maadaan pay iti panagpalpaliw iti medal standings iti sumarsaruno nga aldaw. Jasmine Brillantes, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.